העכער ווי אים, ער שטייט ווייטער דארט, האט נישט די אלע חומרות, איז אפשר דארף ער אויפהערן מאכן די אלע חומרות. כ'האב געזאגט פאר דיר איז עס א גוטע סדר. על כל פנים איז ר' לוי יצחק ווען ער איז געווען שוין אלט און זייער קראנק געווען, ממש קראנק, און קוים וואס ער האט אפילו געקענט עסן, דארף מען אריינגעבן עפעס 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 א ווייכע זאך אזוי, עס האט אביסל אריינגעגאנגען, ר' מענדל פוטערפאס האט אים באזוכט, אלס ער איז געווען קראנק, האט ער אים געפרעגט וואס מאכט ר' לויזער, זאגט ער הלוואי ברוחניות אזוי ווי בגשמיות. וואס הייסט? בגשמיות איז דאך יעצט, עס דאך טויג נישט, עס איז דאך אין א געפערליכע מצב. זאגט ער אים, איך וועל אייך מסביר זיין, די מסביר זיין. איז טאקע איך קען נישט עסן, אבער די ביסל וואס איך עס גייט אריין, ווערט א חלק פון מיר. די ביסל וואס איך עס, הלוואי ברוחניות אזוי בגשמיות. בקיצור, מ'דארף עס ארייננעמען אין זיך, מ'דארף ווערן מתעצם מיט דעם, אזוי ווערט עס ווארעם, יא. יא, okay. שיין, מיר האלטן דא מיטן פרק ל"ה, סוף פרק ל"ה, מ"ה עמוד א'. מ'זאל מסכם זיין וואס מ'האט דא גערעדט. גערעדט, געבראכט ווערטער פון די ינוקא, ינוקא דזוהר. ינוקא האט געזאגט, וואס איז טייטש החכם עיניו בראשו? וואו זענען די אויגן פון א מענטש אויב נישט בראשו? האט ינוקא געטייטשט, פשט איז אזוי, אז די שכינה שורה אויף דער גוף פון א מענטש, די גוף איז אזוי ווי א פתילה, ווי א קנויט, ווי א פתילה. און די שכינה איז די פייער. איז כדי אז די פתילה זאל אנהאלטן די פייער, דארף עס דאך אנקומען צו בוימל, צו אש, צו שמן. וואס איז די שמן? זאגט ער, עובדין טבין. עובדין טבין, דאס הייסט מעשה המצוות. מצוות, נישט סתם מצוות, נאר עובדין טבין, דאס הייסט מעשה בפועל, מעשה גשמיות. ס'איז דא מצוות וואס זענען מער רוחניות'דיג. דארף מען דא, ווי לימוד התורה למשל. לימוד התורה הייסט נישט עובדין טבין, ס'איז א מצוה. מצוות תלמוד תורה, אבער ס'איז נישט א ענין פון עובדין טבין, דארף זיין עובדין טבין. האט ער געפרעגט, וואס איז די פשט אז מ'דארף האבן עובדין טבין? וואס איז שלעכט מיט די נשמה? קומט אריין דא די נשמה, ס'איז דא די גוף, די גוף איז טאקע א פתילה. אז די גוף קען נישט זיין די שמן איז פארשטאנדיג. אזוי ווי בגשמיות, וואס איז די חילוק פון א פתילה און שמן? אז די פתילה קען טאקע אפשר אנהאלטן די די פייער, אבער די פתילה איז נישט אזא, די פתילה איז מער אזא גראבע חומר, די פתילה האט נישט די איידלקייט פון פייער, פון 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 שמן, פון בוימל. אש איז דאך א רוחניות'דיגע מער א רוחניות'דיגע פון ווי עס איז א דבר גשמי, אבער צווישן דברים גשמיים גופא איז דאס פון די מער רוחניות'דיגע נבראים. איז כדי צו זיין א כלי פאר פייער, אז די פייער זאל זיין ווי ס'דארף צו זיין, זאל ברענען א לאנגע צייט, און זאל ברענען שיין און גוט, דארף מען האבן מער אזא רוחניות'דיגע כלי פאר דעם, דאס איז שמן. איז אזוי אויכעט די גוף, שטייט זיך אז דאס דאס קען זיין א פתילה, אבער עס קען נישט זיין שמן פאר די אש, פאר די פאר די אש פון די שכינה, פון די אור השכינה. אבער וואס איז שלעכט מיט די נשמה? אין אנדערע ווערטער וואס איז וואס איז שלעכט מיט די נשמה? די נשמה פון א אידן איז זייער באהאלטן, די נשמה פון א אידן איז בהעלם, אבער ס'איז דא עניינים וואס א מענטש קען טון וואס זענען מגלה די נשמה, ס'זאל זיך אנהערן ביי אים די נשמה, די נשמה געפיל, מעורר זיין אהבת השם, יראת השם, די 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 נשמה'דיגע זאכן זאל זיך פילן ביי אים, זיין א נשמה'דיגע איד, השתפכות הנפש, און א פלאם פייערדיגע אהבה צום אייבערשטען, די זאכן זענען מגלה די נשמה, דאס איז נשמה'דיגע רגשות, געפילן, און אז עס וועט מגלה זיין די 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 רגשות, די געפילן, וועט זיין לכאורה א גוטע שמן. האט ער געענטפערט, ניין. וואס מיינט עס השראת השכינה? השראת השכינה מיינט אז די אמת איז אז דער אייבערשטער איז די איינציגע מציאות, די איינציגע פאראנענקייט. השראת השכינה מיינט ווען ס'איז דא א דבר, א זאך, וואס ביי אים, ער ווערט אין דעם מצב ווי ס'איז מצד די שכינה. אז ביי אים איז לייגט זיך און ס'הערט זיך און ס'שיינט ביי אים די ענין פון אין עוד מלבדו, עס איז נישטא עפעס אנדערש אויסער די אייבערשטער. ווייל אחד דער אייבערשטער איז אמיתת הוויה אלקים אמת איז אז הוא לבדו ואין זולתו. מילא ווען מען האט א זאך וואס א יש, וואס דארטן הערט זיך נישט אויף די ענין פון הוא לבדו ואין זולתו, דאס איז נישט, דאס איז נישט, דאס הייסט נישט אז ער איז נכלל אין די אור השכינה. מילא אהבה ויראה, טייטשט אפילו א צדיק גמור וואס האט די העכסטע מדריגות פון אהבה און יראה, ס'איז דא אים און זיין יחס צו די אייבערשטער, ער האט מורא פון די אייבערשטער, ער האט ליב דער אייבערשטער, ס'איז פארט דא עפעס א זיך דארטן. ווען מען טוט א מצוה, מען טוט וואס דער אייבערשטער האט געהייסן אז מען זאל טון, דארטן דארטן שיינט דער אייבערשטער'ס רצון, נישט דער מענטש'ס געפיל. מילא די נשמה וואס איז עוסק אין די מצוה, אדער כח וואס איז עוסק אין די מצוה ווערט טאקע נכלל אין די אור השכינה. מילא פאר פאר השראת השכינה דארף מען האבן דווקא א ענין פון ציווי פון די א זאך וואס דער אייבערשטער האט געהייסן אז מען זאל עס טון, מקיים זיין דער אייבערשטער'ס ציווי. דאס איז געווען די ערשטע חלק וואס האט מסביר געווען. דוד, דאס איז נישט מסביר פארוואס ס'דארף זיין דווקא וגדיים טבו, דאס איז מסביר פארוואס ס'איז נישט גענוג, פארוואס ס'איז נישט, מ'קען נישט באגנוגן זיך מיט מיט די מיט די געפילן פון די נשמה, וואס? אוויר. יא. אבער למשל תלמוד תורה, מצד דעם קען אויכעט זיין ענין פון השראת השכינה. איז האט ער מסביר געווען, די זוהר האט דאך גערעדט וועגן די השראת השכינה אויף די גוף פון א מענטש. בשעת וואס א מענטש לערנט תורה, וועלכע חלק פון די מענטש לערנט תורה? די נפש אלוקית. און וועלכע חלק פון די נפש אלוקית? די העכערע חלקים פון די נפש אלוקית. די כח המחשבה פון נפש אלוקית, כח הדיבור פון נפש אלוקית. איז אמת, אמת, בשעת וואס א איד לערנט תורה, איז דא א ענין פון השראת השכינה, אבער וואו איז די השראת השכינה? אין זיין נשמה, אויף די העכערע חלקים פון זיין נשמה. בשעת ער וויל פועל'ן די ענין פון השראת השכינה אויף די גוף, דא מאנט זיך שוין די ענין פון ופדויין טבו, פון א מצוה מעשית, פארוואס? בשעת וואס א איד טוט א מצוה מעשית, למשל ער שאקלט א לולב, ער לייגט תפילין, דא איז וועלכע חלק פון די נפש אלוקית טוט די מצוה? די כח המעשה פון נפש אלוקית, אקעי. דאס איז ערשטנס. ערשטנס איז איז ער ממשיך די שכינה נישט נאר אויף די כח המחשבה און דיבור פון נפש אלוקית, נאר אויף מעשה פון נפש אלוקית. אויסער דעם איז דא נאך א זאך. די נפש אלוקית קען דאך נישט פועל'ן אויף די גוף אליין. נפש אלוקית איז צו רוחניות'דיג צו פועל'ן אויף די גוף. בשעת וואס א מענטש טראכט תורה, אוודאי די מחשבה גייט אריין אין קאפ אויכעט, אבער ווער טוט די פעולה? די שכל טוט די פעולה, יא? און ווען מ'רעדט וועגן תורה איז די שכל פון נפש אלוקית, די מחשבה פון נפש אלוקית. בשעת א מענטש וויל לייגן תפילין, ער וויל געבן צדקה, דארף די האנט רוקן פשוט, דארף די גוף רוקן. הייסט אז ס'דארף דא זיין א שותפות פון די נפש אלוקית מיט מיט די גוף. אה, פרעגט ער, איז דאס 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 רעדט ער טאקע שפעטער אין פרק ל"ז, אז די עקימת שפתיים פון תורה ווען מ'רעדט תורה איז אמת טאקע דער חלק פון תורה, ס'איז נישט די עיקר פון תלמוד תורה, אבער דער חלק טאקע פועל'ט טאקע השראת השכינה אויף די גוף אויך. נאר וואס דען סוף כל סוף דאס רופט זיך אן א מעשה זוטא, עקימת שפתיים די גמרא זאגט איז א מעשה במעשה זוטא. סאו ס'איז יא אין א געוויסע זין, ביסט גערעכט, אבער דאס איז נישט די עיקר פון תלמוד תורה, דאס איז שוין די חלק פון תלמוד תורה וואס איז דומה צו מצוות מעשיות, די עקימת שפתיים שבזה. אבער די עצם רעדן, די ארויסגעבן די קול, און די און די און די טראכטן, וואס דאס איז די עיקר פון תלמוד תורה, אין דעם חלק איז איז אוודאי גייט עס דורך די גוף, אבער מען נוצט נישט די גוף פאר דעם. ס'איז נישט צוזאמען מיט די גוף. כדי צו געבן א פרוטה צדקה דארף מען פשוט רוקן די האנט. כדי צו לייגן תפילין דארף מען רוקן די האנט. כדי צו לויפן, צו צו טון א צו טון א פעולה מיט די גוף דארף דארף די גוף פשוט דארף ווירקן די די פעולה. מילא, נפש אלוקית איז דאך נישט קיין מחותן מיט די גוף. נפש אלוקית איז דאך כל עניינו איז אהבה יראה צום אייבערשטן רוחניות'דיגע ענינים, די גוף איז א גשמיות'דיגע גוף, וואס פאר שייכות האבן זיי איינע מיט די אנדערע? אלא מאי, בשעת וואס די נפש אלוקית וויל עפעס טון צוזאמען מיט די גוף, דארף די נפש אלוקית נוצן די כח נפש החיונית, די כח פון נפש הבהמית. נפש הבהמית איז א שטיקל ממוצע. מחד גיסא נפש הבהמית איז אויך א רוחניות'דיגע זאך. א נפש איז א רוחני. ס'דא א גוף גשמי, א גוי לעבט. בשעת וואס דער גוי לעבט, איז דא א רוחניות אין אים. איי וואר בשעת וואס ער שטארבט, בלייבט א פיזישע גוף בלייבט, אבער די רוחניות פעלט דארט. יא, ער האט נישט קיין געפילן, ער קען נישט, ער קען נישט, ער קען נישט, ער איז נישט קיין אדם חי. די חיות איז א דבר רוחני. נאר וואס די חיות פון נפש הבהמית איז טאקע רוחניות'דיג, אבער ס'איז זייער אנדערש ווי די רוחניות פון נפש אלוקית. וואס איז זיין ענין? צו באלעבן א גוף. ער איז אזא סארט רוחניות וואס האט, וואס איז פול מיט ישות, וואס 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 האט א זייער א גוטע יחס מיט די גוף, זיין גאנצע ענין איז צו געבן חיות צו די גוף. איז סאו, מחד גיסא האט עפעס א שפראך מיט נפש אלוקית, וואס איז א דבר רוחני. פון די אנדערע זייט איז אויכעט האט א שייכות צו די גוף. כח פון די נפש החיונית קען מען אויפטון עפעס מיטן גוף. קומט דאך אויס אז ווער למעשה טוט די פעולה, ווער ווירקט אויף די גוף, ווער טוט די פעולת המצוה, ווען מען רעדט וועגן א מצוה מעשית, די כח הנפש החיונית. יא. מילא איז פארשטאנדיג אז דער כח נפש החיונית ווערט אויכעט נכלל אין אין די נפש הבהמית מאכט עס און די כח איז די נפש החיונית. די נפש החיונית און נפש הבהמית איז איין זאך. איך רעד עס איז נישט נישט קיין חילוק. די נפש החיונית מיינט די נפש וואס גיט חיות צו די גוף. יא? איז די כח פון די נפש החיונית, פארוואס זאג איך כח פון נפש החיונית? דאס איז די לשון וואס ער האט געזאגט, אבער וואס איז די פשט? איז נוגע צו ווייטער. ס'איז דא די נפש החיונית אליין. נישט פשט אז די גאנצע נפש החיונית ווערט involved אין די מצוה. ס'איז דא די ענערגיע וואס גייט יעצט אריין אין די האנט און שטופט די האנט צו טון די מצוה, דער דער חלק, דאס איז אויך ענערגיע פון נפש הבהמית, פון נפש החיונית, דער חלק, יא, ווערט טאקע נכלל אין די שכינה. האט א התכללות אין אלוקות, ווערט בטל אינגאנצן ווייל ס'איז ווייל ס'איז יעצט עוסק נאר אין מקיים זיין דער אייבערשטער'ס רצון. Okay. ווען זאל מען פועל זיין די גוף אליינס? אה אה אה, זייער גוט, זייער גוט. צו דעם, מיר קומען אן צו דעם יעצט. Okay, so דאס עד כאן וואס מיר האבן געלערנט. So so לאמיר נאר מסכם זיין די טעכנישע, וואס איז ארויסגעקומען טעכניש. בשעת א מענטש לערנט תורה, איז דא השראת השכינה, אבער וואו איז דא השראת השכינה? אויף נפש אלוקית. נפש אלוקית גופא, נאר אויף די כח ה, נאר אויף די לבוש המעשה, אויף לבוש המחשבה און לבוש הדיבור. בשעת וואס ער טוט א מצוה מעשית, דא צוויי אנדערע זאכן טוען זיך אויף דא. יא, צוויי אנדערע זאכן טוען זיך אויף דא. ערשטנס, ס'איז אויכעט די לבוש המעשה פון די נפש אלוקית. צווייטנס, א כח פון די נפש החיונית ווערט אויכעט נכלל אין אלוקות און ממילא איז דא השראת השכינה פאר כח פון נפש החיונית. Okay. יעצט פרעגט ער גוט, וואס האט עס מיט די גוף? וואס האט עס מיט די גוף? דער תירוץ איז א פשוט'ער תירוץ. דער גוף קריגט דאך די גאנצע חיות אירע פון די נפש, נפש החיונית. בשעת למשל וואס דו קוקסט אויף א מענטש, א לעבעדיגער מענטש, וואס זעסטו? זעסטו א גשמיות'דיגע גוף וואס אין אים איז דא א נפש? זעט א זעט א מענטש, וואס זעט מען? זעט מען א מענטש, זעט נישט קיין גוף. אין אנדערע ווערטער, די וועג ווי אזוי די נפש באלעבט די גוף, איז אז די נפש פשוט מהפך די גאנצע גוף, אז די גוף זאל ווערן א נפשיות'דיגע גוף. דאס יעצט ווערט די מציאות פון די גוף. די גדר פון די גוף איז אז זי איז א גוף לנפש. ס'איז נישט נאר ס'איז דא דא גראדע א גשמיות'דיגע גוף, פונקט אזוי די זעלבע סארט גוף וואס ס'קען, וואס איז דא לאחר 120, און גראדע אין אים איז דא עפעס א electric, א זאך וואס באלעבט די גוף. די גוף ווערט א א לעבעדיגע גוף. ממילא, בשעת וואס דער כח נפש החיונית האט השראת השכינה, פועל'ט עס אויכעט אויף די גוף. ווייל דער גוף איז דאך, כל ענינו איז אז ער איז א גוף לנפש. יא? Okay. נו ווייטער. יעצט קען מען פרעגן א פשוט'ע שאלה. מען וויל דאך, אזוי ווי איר זאגט, מען וויל דאך רעדן יעצט וועגן השראת השכינה אויף די גוף. וועלכע חלק פון די נפש החיונית ווערט נכלל אין אלוקות, האט השראת השכינה? נאר דער כח וואס טוט די מצוה. ריכטיג יא? כח וואס טוט די מצוה. דער עצמיות פון די נפש החיונית האט אינגאנצן נישט קיין שייכות נישט צו דעם. וואס איז די עצמיות פון נפש החיונית? לאמיר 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 צוריק גיין צו צו וואס מיר האבן גערעדט אין פריערדיגע פרקים. ס'איז דא כוחות הנפש, מהות ועצמות הנפש, און ס'איז דא די לבושי הנפש. יא, ס'איז דא די כוחות הנפש מיינט אזוי ווי שכל און מידות. שכל און מידות איז די מענטש אליין. קענסט נישט הייסן א מענטש פילן עפעס. ס'איז נישט א פעולה וואס ער טוט. דאס איז אים. וואס ער פילט דאס, אז ער פילט פילט ער עס. קענסט נישט הייסן א מענטש פארשטיין עפעס. דאס איז אים אליין. קענסט הייסן א מענטש טראכטן עפעס. אויב ער וויל דיר פאלגן וועט ער פאלגן. רעדן, טון. דאס איז לבוש. דאס איז דאס איז חיצוניות'דיגע עניינים וואס די וואס די נפש טוט זיך אן אין זיי. די עצמיות פון די נפש איז די כוחות שכל און מידות. איז איז מיר האבן גערעדט שוין אין פריערדיגע פרקים אז די חילוק פון א בינוני און א צדיק איז אז א צדיק איז מהפך אויך די כוחות פון די נפש החיונית, פון נפש הבהמית. א צדיק, וואס וויל ער? צו וואס ציט ער? ער וויל נאר אלוקות. ער האט נישט קיין תאוות וואס זענען נישט פארבונדן מיט עבודת השם. א בינוני, ער וויל, וויל ער, וויל ער גשמיות'דיגע זאכן. ער האט שליטה אויף זיין מחשבה דיבור ומעשה. מחשבה דיבור ומעשה טוט ער נאר וואס וואס איז נוגע צו עבודת השם. קומט דאך אויס, בשעת א מענטש טוט א מצוה, די נפש החי', דער עצמיות פון נפש החיונית איז נישט איבערגעמאכט בכלל. ס'איז נאך אלץ זייער נידריג. ס'איז געבליבן אין די ווי ס'איז געווען לכתחילה. מילא, אויב איר ווילט דא רעדן א חשבון אז ס'איז דא השראת השכינה אויף די גוף, פארוואס איז דא השראת השכינה אויף די גוף? ווייל די נפש החיונית טוט די מצוה, און די נפש החיונית האט השראת השכינה, און די גוף איז דאך א גוף לנפש, אבער די גוף איז א גוף לנפש, ס'איז די עצם פון די נפש. וואס זאגט עס אז איין חלק פון די נפש החיונית איז געווארן נתהפך און געווארן נכלל אין קדושה? די עצמות פון נפש אלוקית פון נפש החיונית איז דאך געבליבן נישט ווי ס'דארף צו זיין. ממילא דאס דארף מונע זיין. וואס איז די מצוה? וואס? וואס איז די מצוה? האט געבליבן? אפילו בשעת ער טוט די מצוה. בשעת ער טוט די מצוה. מיינט עס אז איצטער איז ער ציט ער נישט צו גשמיות? אפשר טראכט ער נישט וועגן דעם, אבער זיין הארץ ציט נאך אלץ צו די זאכן, יא? נישט פשט זיין הארץ איז געווארן א הארץ וואס איז נישט נתפעל פון תאוות גשמיות. בשעת א מענטש טוט א, אפילו בשעת ער טוט א מצוה. עס גראדע האט נישט די נסיון יעצט, יא, עס איז אויסגעקומען א גוטע זאך. אבער, אבער מיינט עס אז זיין הארץ איז געווארן אזא הארץ וואס, וואס איז נישט נתפעל פון, פון, פון נארישקייטן? אוודאי איז דיין הארץ א הארץ וואס איז נתפעל פון נארישקייטן, יא? הייסט עס אז וואס? אז זיין נפש החיונית איז נישט געביטן? אויב ס'איז נישט געביטן, ווי קען זיין השראת השכינה? ס'איז דאך דא א דבר המעכב השראת השכינה אויף די גוף. ווייל די גוף קריגט דאך חיות פון נפש החיונית, נפש החיונית בעצמותה איז דאך בעצם נישט ווי ס'דארף צו זיין. וואס? יא? איז די איינציגסטע וועג אויפצוטון איז נאר אויב מען מהפך? מ'רעדט דא וועגן, מ'רעדט דא וועגן אויף די גוף, אוודאי און אוודאי, מ'נעמט נישט אוועק פון די חשבון וואס מ'האט געזאגט פריער, אז בשעת א מענטש טוט א מצוה מעשית איז ער ממשיך השראת השכינה אויף די לבוש המעשי פון נפש אלוקית און אויף די כח נפש החיונית וואס איז עוסק אין די מצוה. אבער מיר ווילן דאך מסביר זיין די ינוקא וואס האט געזאגט אז ס'איז דא השראת השכינה על גופו, אויף די גוף, יא, רישא, אויף די גוף פון די מענטש. יא, אויף די גוף, וואס איז די חשבון? וואס עפעס האט עס א שייכות צו די גוף? ווייל די נפש, חלק פון נפש החיונית איז געווארן נתהפך לקדושה. און די גוף איז דאך א גוף וואס גדרו איז א גוף לנפש. זייער פיין, גדרו איז גוף לנפש, און וואס איז די נפש? איין טייל פון די נפש איז געווארן יעצט אזוי אריינגעטאן אין די מצוה, אבער די עצם פון די נפש איז זייער ווייט פון דעם. יא? לאמיר זען. ס'זאגט אזוי, די שורה איז. די שורה הייבט זיך אן שבליבו, ס'איז אויף מ"ה עמוד א', ס'איז ואף. ואף ואף שמהותו ועצמותו. פרעגט ער אזוי, ואף שמהותו ועצמותו של נפש הבהמית שבליבו. דער עצם פון דער נפש הבהמית, וואס איז דא אין זיין הארץ, וואס וואס איז דער עצם פון דער נפש הבהמית? נישט דער כח המעשה פון נפש הבהמית. שהן מידותיה הרעות. די שלעכטע מידות פון נפש הבהמית איז עדיין לא נכללו בקדושה, אפילו בשעת וואס ער טוט די מצוה, איז די מידות רעות זיינע זענען נישט נכלל געווארן אין קדושה. ביי א צדיק קענסטו טענה'ן, יע, בשעת ער טוט די מצוה, וויבאלד אז איין חלק פון נפש הבהמית איז עוסק אין א מצוה, און די גאנצע נפש הבהמית איז דאך א הייליגע זאך, ווערט עס אזוי נגרר אחר די כח נפש החיונית וואס טוט די מצוה. אבער ביי א בינוני, ביי סתם א מענטש, איז דער עצם פון נפש הבהמית איז שלעכט, איז דאס דארף מעכב זיין די השראת השכינה אויף די איבעריגע חלקים פון די נפש החיונית, און ממילא דארף נישט זיין קיין השראת השכינה אויף די גוף אויכעט. ענטפערט ער, מכל מקום, מאחר דאתכפיא לקדושה, ועל כרחך אינן אמן, ומסכימים ומתרצים לעשיית המצוה על ידי התגברות נפש אלוקית שבמוח ששלטה על הלב. וואס טוט זיך? פשט, די כח נפש החיונית איז דאך א כח פון די נפש החיונית. א מענטש גייט און גיט צדקה, רוקט ער די האנט, הייסט אז א כח פון די נפש החיונית האט יעצט געטאן דער אייבערשטער'ס רצון. וואו קומט דער כח פון די נפש החיונית? הייסט אז די נפש החיונית איז געצוואונגען געווארן צו לאזן אירע כוחות צו טאן א מצוה. ס'האט דא פיר לשונות. אתכפיא לקדושה, זיי זענען אזוי נכפה, זענען. וואס? וואס זאגט ער? אונטערטעניג. אונטערטעניג, יא, יא, יא. אונטערטעניג צו קדושה, און דערנאך זאגט ער אזוי, ביי זיי זיי כוחי נאמן, מסכימין, מתרצין, צו טון די מצוה. אפשר שפעטער מער צייט וועט מען מסביר זיין די פיר לשונות, אבער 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 על כל פנים ס'איז א זיי זענען זענען אויך כאילו די נפש החיונית כאילו בעל כרחו דארף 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 האט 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 מסכים געווען צו דער ענין אז א כח אירע זאל טון די מצוה. איז ווי אזוי דורך די התגברות פון די נפש אלוקית וואס איז דא אין זיין מח, נפש הבהמית איז אין די לב, און די נפש אלוקית איז אין די מח, און מען האט פריער מסביר געווען אין פריערדיגע פרקים אז ס'איז דא מח שליט על הלב, ס'הייסט אפילו ווען די לב איז נישט ווי ס'דארף צו זיין קען די מח כופה זיין די פועל ממש אז עס זאל טון ווי ס'דארף צו זיין. והן בשעה זו בבחינת גלות ושינה כנ"ל. וואס איז א מענטש וואס איז אין גלות? נעמט א מענטש, און מען נעמט אים, ליידער יעצט דא איז דא מענטשן וואס זענען יעצט געצוואונגען געווארן צו, צו, מען האט זיי גענומען צו די אנדערע צייט, יא, זיי האבן נישט קיין שליטה, אה, זיי זענען געביטן, די אידן וואס מען האט יעצט רחמנא ליצלן גענומען, זענען יעצט ווילן זיין דארט, זיי זענען געווארן עפעס פון די צד השני חס ושלום, זיי זענען אידן, זיי זענען אידן, זיי ווילן זיין, זיי ווילן זיין וואו זיי דארפן זיין. למעשה האבן זיי קענען זיך נישט express ן, זיי קענען נישט מבטא זיין, זיי קענען גארנישט, קענען גארנישט טון, אמאל איז דא גרעסער, אין די אמאליגע מלחמות האט מען געקענט נעמען א מוכשר'דיגע שר און אים אויסנוצן פאר די עניינים פון די אנדערע צד. אויסנוצן צו האט כשרונות אין מלחמות, אויסנוצן, מיינט עס אבער אז ער בעצם באלאנגט דארט און ער בעצם באלאנגט נאך אלץ אין זיין צד, מען נוצט אים אויס בעל כרחו, אדער אזעלכעס א שינוי, א מענטש שלאפט, דער מענטש האט געביטן בעצם, ווען ער וועט זיך אויפוועקן וועט ער זיין די זעלבע זעלבע מענטש וואס איז געווען פריער, ער איז געווען א חיה רעה פארדעם וועט ער וועט ער אויפשטיין אזוי אויכעט, יא? נישט גארנישט האט זיך נישט געביטן, וואס הייסט א מענטש איז א מזיק, בשעת ער שלאפט איז ער נישט מזיק, מיינט עס אז ער בעצמותו איז נישט קיין מזיק, ער איז געבליבן א מזיק, יעצט ער שלאפט. איז איז על דרך זה, בשעת וואס א איד טוט א מצוה, אין דער סעקונדע וואס ער טוט די מצוה, די נפש הבהמית האט זיך נישט געביטן, נפש האט נאך מידות רעות, אבער למעשה, די נפש הבהמית איצטער איז אין א מצב פון גלות און שעבוד. ממילא ולכך אין זו מניעה מהשראת השכינה על הגוף האדם בשעת זו. בשעת זו. וויבאלד אז איין חלק פון די נפש החיונית איז למעשה אינגאנצן געווארן נכלל אין קדושה, ס'איז די כח נפש החיונית וואס טוט די מצוה, אינגאנצן נכלל געווארן אין קדושה. און די עצם פון נפש הבהמית איז איצטער שווייגט, האט נישט קיין דעה יעצט, קען דער גוף אויכעט האבן השראת השכינה. אזוי ווי געזאגט, דער גוף איז דאך א גוף לנפש, איז איין חלק פון די נפש דאך יא אינגאנצן האט אינגאנצן השראת השכינה. און די איבעריגע חלקים זענען נישט קיין שטער, קען זיין השראת השכינה אויף די גוף. נאר וואדען, ס'איז פארשטאנדיג, ס'איז זעלבסטפארשטענדליך אז ס'איז דא א גרויסע אונטערשיד, א גרויסע חילוק, צווישן די אופן ווי אזוי ס'איז דא השראת השכינה אויף דער כח ממש וואס איז עוסק אין די מצוה, און די איבעריגע חלקים פון נפש החיונית און די גוף. ווייל נאר דער חלק איז טאקע עוסק אין די מצוה. דאס גייט ער מסביר זיין א מינוט, ס'איז טאקע דא א חילוק. אבער ס'קען זיין א כללית'דיגע ענין פון השראת השכינה אויף די גוף אויך. ווייל די אנדערע חלקים פון נפש הבהמית זענען אויכעט נישט, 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 זיי שטערן נישט פאר די גוף. יא. וואס איז די פשט? טייטשט ער אפ ווי אזוי, וואס פאר א גוף, זאגט ער דהיינו. שכוח נפש החיונית המלובש בעשיית המצוה, דער כח פון נפש החיונית וואס טוט ממש די מצוה, וואס איז אריינגעטאן אין די מצוה, הוא נכלל ממש באור השם, ומיוחד בו ביחוד גמור. דאס איז ממש נכלל אין קדושה, ווייל ער טוט דאך א מצוה, ער טוט דאך אייבערשטנ'ס רצון, דאס איז זיין ענין איצטער. ועל ידי זה ממשיך הארה לכללות נפש החיונית שבכל הגוף, ער איז ממשיך הארה, און ער גייט מסביר זיין וואס דאס מיינט הארה, אויף הארה אויף די גאנצע נפש החיונית, וויבאלד די נפש החיונית איצטער שלאפט, און איז בבחינת שינה און גלות, right, יא? ועל ידי זה, וגם על הגוף הגשמי בבחינת, וגם על הגוף הגשמי, ממילא אויך רעדט פון די גוף הגשמי, די גוף הגשמי קריגט די חיות פון נפש החיונית. אבער וואס, אין וואס פאר א אופן? בבחינת מקיף מלמעלה. בבחינת מקיף מלמעלה. מקיף מיינט, א גרויסע חילוק פון מקיף און פנימי. עס גייט נישט אריין. וואס הייסט, נישט א גשמיות'דיגע זאך אויב גיין אריין צו נישט. ס'איז א חילוק אין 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 די אופן ווי אזוי ס'פועל'ט. צום ביישפיל, למשל, א רב לערנט מיט א תלמיד, איז א גוטער רב, איז פשוט בייט ער די שכל פון די תלמיד, ער גייט טראגט זיך צו צו די תלמיד און ער קריכט אריין אין די ביינער פון די תלמיד ביז די ביז די די מח פון די תלמיד פשוט בייט זיך, דאס איז א דוגמא פון השפעה פנימית, בייט איבער א זאך, א זאך ווערט נכלל אין אן אנדערע זאך, אדער נכלל, נעמען א א שטיקל א פייער פון א פון א פון א נר, עס לייגן אריין אין די אבוקה, איצטער ווערט די גדר פון די נר אז ער איז א חלק פון די אבוקה, נכלל געווארן. מקיף, אזוי ווי למשל, א א מענטש דארט, א איד א צדיק זיצט און דאווענט אין א ווינקל, א איד קומט אריין, אה, האט ער אזא התרוממות הנפש, האט דערהויבנקייט, יא, יא, ער האט עפעס, עפעס, ער האט זיך אינגאנצן געביטן צוליב דעם, בשעת מעשה האט ער געפילט דערהויבן, ער איז געווען במחיצת הצדיק, ער האט גארנישט, ער האט נישט געארבעט, גארנישט געטון, ס'קען זיין אז אפאר מינוט שפעטער וועט ער גיין אהיים וועט ער זיין פונקט די זעלבע ווי ער איז געווען פריער, נישט זאגן אז, נישט קיין שקר, די דערהויבנקייט וואס ער האט געפילט בשעת מעשה איז געווען אמת'דיג, נאר וואדען, וויבאלד אז ס'איז געווען נישט אין א אופן אז מ'האט אריינגעגאנגען אין אים, אים געביטן, נאר עס איז מער געווען א גרויסע אור דא, מילא האט עס טאקע מער געווען, עס האט עפעס האט אים אויפגעהויבן בשעת מעשה, אבער אים האט עס נישט אינגאנצן געביטן. דאס איז מקיף, אדער על דרך א גשמיות'דיגע משל. אור השמש באלייכט א פלאץ, איז וועט מען נישט זאגן אז די פלאץ איז געווארן א באלויכטענע פלאץ. די גדר פון די פלאץ האט זיך נישט געביטן, ס'איז דא ליכטיגקייט דארטן. ס'איז אמת אז ס'איז דא ליכטיגקייט דארט. מילא איצטער איז די פלאץ איז אנדערש, ס'איז דא ליכטיגקייט אין די פלאץ. אבער קען נישט זאגן אז די גדר פון די פלאץ האט זיך געביטן. פלאץ איז געווארן א. בעצם א באלויכטענע פלאץ, אינגאנצן נישט. דאס הייסט מקיף. איז על דרך זה, ווען מען רעדט וועגן די כח וואס טוט די מצוה, די ענערגיע פון די נפש הבהמית וואס גייט אריין אין די האנט און שטופט די האנט צו שאקלן די לולב, דער כח טוט דאך די מצוה. דער כח ווערט אינגאנצן נכלל אין קדושה. דער כח איצט האט פארלוירן זיין אייגענע ישות, ער ווערט אינגאנצן נאר, איז איין זאך מיט דער אייבערשטער, אין עוד מלבדו. אבער דער איבעריגע חלק פון נפש החיונית, וויבאלד דער נפש החיונית האט דאך געלאזט דער כח טון דער כח, מילא גייט עס אויכעט, ס'גיסט זיך איבער צו די איבעריגע חלק פון נפש החיונית, אבער וואס פאר א אופן? אן אופן מקיף. מקיף. ס'לייכט אויף אים. ער איז נישט געווארן אנדערש. ער איז נישט געווארן אנדערש, exactly, יא, נישט געווארן אנדערש. בשעת מעשה האט געלויכטן אלוקות. און ממילא בשעת מעשה וויבאלד ס'האט געלויכטן, ס'האט געלויכטן אלוקות אויף די נפש החיונית, האט זיך געלייכט אויכעט אויף די גוף אויכעט, יא? אזוי האט מען געזאגט פריער, די נפש, די נפש, די גדר פון די גוף איז אזא גוף לנפש, מען קוקט אויף א מענטש זעט מען נישט קיין גוף, מען זעט א מענטש. דער גוף, גוף ווערט אינגאנצן אלץ וואס ס'איז, אלץ בהתאם צו ווי ס'איז מצד די נפש. ווי אזוי די נפש איז אזוי איז די גוף. איז אויב די כללות נפש החיונית האט אויף זיך השראת השכינה באופן מקיף טאקע, איז דא השראת השכינה באופן מקיף אויף די גוף אויך. מילא, זאגט מען מילא מרישא ועד רב. נישט אויף א אופן נאר אין אופן פון מקיף. און ער זאגט עס איז מדויק די לשון פון די ינוקא. ס'איז טאקע דא השראת השכינה, אבער באופן מקיף. יא? פועלט עס טאקע נישט, א מעשה מצוה פועלט אויך נישט ממש. ס'פועלט אויף די נפש החיונית, איין חלק, איין חלק פון נפש החיונית איז ממש באופן פנימי, און די איבריגע חלקים באופן מקיף, יא? און מרישא ועד רבה, די גאנצע, די גאנצע חלק, די גאנצע גוף ווערט אזוי, ווייל וויבאלד אז איין חלק פון נפש החיונית איז געווארן אזוי, דאס גיסט זיך איבער צו די גאנצע נפש החיונית, קומט דאך אויס אז די גאנצע גוף קריגט דאך חיות פון נפש החיונית, ווערט יעדע חלק פון די גוף באופן מקיף פארבונדען מיט, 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 האט השראת השכינה זיך באופן מקיף. דאס איז די פשט אין די לשון זאגט ער זהו שכתוב זהו שכתוב דשכינתא שריא זהו שאמר דשכינתא שריא על רישיה על דייקא די לשון פון די ינוקא איז געווען דשכינתא שריא על רישיה על איז באופן מקיף על מיינט נישט אז ער ווערט נכלל אין דעם די שכינה איז אויף אים באופן מקיף אויף וואס טאקע וואס נוצט די ינוקא אזא לשון טאקע ווען מ'רעדט וועגן רישיה ווען מ'רעדט וועגן דער גוף ווען די קערפער פון א מענטש איז עס נאר על רישיה נישט אז ער איז געווארן אינגאנצן וכן אכל בי עשרה שכינתא שריא. שטייט דאך אכל בי עשרה שכינתא שריא, איז די טייטש איז אז אכל בי עשרה מיינט עס נישט דווקא ווען זיי לערנען תורה. בשעת אפילו סתם, ס'דא צען אידן אפילו זיי רעדן סתם זאכן, איז דא השראת השכינה, וואס פאר השראת השכינה? כח פון צען אידן פועלט השראת השכינה, ס'איז נישט קיין פנימיות'דיגע השראת השכינה, ס'איז נישט עוסק אין תורה יעצט, דאס איז א מקיף'דיגע השראת השכינה. דאן נאך א דוגמא וואו מ'זעט א ענין פון מקיף'דיגע השראת השכינה. קומט דאך אויס. קומט דאך אויס אז ס'איז דא פארשידענע אופנים אין השראת השכינה. יא, ס'איז דא פארשידענע אופנים אין השראת השכינה. ס'איז דא די השראת השכינה וואס איז דא אויף די נפש אלוקית און אויף די חלק פון די נפש החיונית, די כח פון די נפש החיונית וואס טוט די מצוה ממש, וואס דאס איז ממש אז ער ווערט, ס'איז א פנימיות'דיגע השראת השכינה. ס'איז דא די השראת השכינה וואס איז דא אויף דער נפש החיונית און אויף די גוף, א מקיף'דיגע השראת השכינה. אין אמת'ן איז אויכעט דא נאך מער דרגות אין השראת השכינה. מען גייט צוריק צו וואס די ינוקא האט געזאגט, די ינוקא האט געזאגט, גייט צוריק צו דף מ"ד, ער זאגט דארטן, לא יך בר נש בגילוי דרישא ארבע אמות, מאי טעמא דשכינתא שריא ארישיה. וואס הייסט? יעדע מינוט טוט ער א מצוה? פארוואס זאל מען נישט גיין אן א יארמולקע פאר פיר אמות? וואס אויב מען טוט נישט קיין מצוה יעצט? די גאנצע חשבון וואס ער האט מסביר געווען דאס השראת השכינה אפילו באופן מקיף קומט דורך די ענין וואס ער טוט א מצוה מוז מען זאגן ס'איז דא אנדערע דרגות אין דעם אויך די ינוקא אליין איז ממשיך אז מ'דארף האבן שמן מ'דארף טון א מצוה הייסט עס אז וואס מוז מען זאגן איך ווייס נישט צו אפטייטשן וואס די דרגות זענען אבער אז אין מקיף גופא איז דא דרגות בכלל אויף א איד אזוי ווי ער זאגט אכל בי עשרה שכינתא שריא איז דאס איז א באופן מקיף, יא? איז בכלל אויף יעדע אידן איז דא השראת השכינה אלעמאל אין א געוויסע זין. דאך איז דא אסאך דרגות אין השראת השכינה. ס'איז דא די השראת השכינה די מערסטע העכסטע דרגה וואס דאס איז טוט זיך אפ דורך א מצוה, און וואו איז דאס? אויף די נפש אלוקית און אויף די כח נפש החיונית וואס טוט די מצוה. ס'איז דא די השראת השכינה בשעת ער טוט א מצוה אויף די נפש החיונית, די כללות נפש החיונית און אויף די גוף פון די מענטש. און אויכעט בעשרה בישראל. ס'איז דא די השראת השכינה וואס איז דא בכלל אויף א איד. איז די שאלה איז, טוב יעצט ווערט ער באווארענט א שאלה, האט מען דאך א כלל אז דער אייבערשטער שייך ביי אים חס ושלום שינוי, אני הוויה לא שניתי, נישטא קיין ענין פון שינויים ביי דער אייבערשטער, איז דא זאגט מען אז דער אייבערשטער איז דא השראת השכינה אין פארשידענע אופנים, ס'איז אזא השראת השכינה, אנדערע סארט השראת השכינה, ס'איז לכאורה עפעס א ענין פון שינוי, כאילו מ'זאגט דער אייבערשטער בייט זיך אמאל אזוי אמאל אזוי, עפעס אזוי, וואס? די גילוי פון דעם, יא, דאס דאס ענטפערט ער. מ'דארף פארשטיין וואס. מצד דעם מענטש, מצד דעם מענטש, יא, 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 okay. די שאלה איז, איר זאגט גוט אז לכאורה די שאלה איז נישט קיין שאלה, מען דארף פארשטיין וואס איז אזוי אזוי, איך וויל נישט אריינגיין, ס'איז דא א טיפערע וועג ווי צו לערנען די שאלה און צו לערנען די תירוץ, אבער לאמיר נאר טייטשן פשוט, ס'איז נישט, ס'איז א ענין עמוק מאוד צו פארשטיין די די עומק פון די שאלה, אבער לאמיר נאר לערנען פשוט'ע פשט אין שאלה. וואס? Okay. נישט איינער דארף עס אויך וועט לערנען יעדע זאך אזוי. יא, עס זאגט והנה כל בחינת המשכת אור השכינה שהיא בחינת גילוי אין סוף ברוך הוא, אינו ניכר שינוי חס ושלום בו יתברך ולא ריבוי, נישט קיין שינוי נישט קיין ריבוי, מ'קען אויך פרעגן וועגן ריבוי, יעדע איד וואס טוט א מצוה ער האט השראת השכינה, קומט דאך אויס עפעס א ריבוי אויך דערפון שכינה. זאגט ער, כדאיתא בסנהדרין, דאמר ליה ההוא מינא לרבן גמליאל, אמרית על כל בי עשרין שרה שריא, דו זאגסט דאך אז אויף יעדע איד, יעדע צען אידן איז די שכינה שורה, כמה שכינתא אית לכו? וויפיל שכינות זענען דא? יש למשל מאור השמש הנכנס בחלונות הרבים. ס'איז דא א שמש, ס'איז דא אסאך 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 הייזער, אסאך פענסטערס. איז וואס? וועט מען זאגן אז ס'איז דא מער ווי איין שמש? די שמש איז דא איינער. די שאלה איז וויפיל מענטשן לאזן וויפיל הייזער לאזן אריין די אור השמש צו אריין. די זעלבע זאך, די אייבערשטער איז איינער. יעדער וואס איז דא צען מענטשן לאזן זיך כביכול די אייבערשטער אריין בהתגלות. די זעלבע זאך דא, אויך בנוגע צו ריבוי. ס'איז דא די באוואוסטע משל פון די רמק, פון די פרדס. דער רמק ווען דער רבי פון די אריז ל זאגט אז אז ס'איז דא וואס איז דאך נישט דער אייבערשטער זאגט דער אייבערשטער איז מתגלה אופן פון חסד פון גבורה ס'איז דא צען ספירות איז דער אייבערשטער דאך פשוט בתכלית הפשיטות איז נישטא א זאך וואס ברענגט ארויס וואס דער אייבערשטער איז ווי אזוי זאגט מען אז דער אייבערשטער האט חסד און גבורה גיט ער א משל זאגן ער וועט האבן וואסער אריינלייגן די וואסער אין א אין א גלאז וואס האט א קאליר איז לגבי דעם מענטש וואס קוקט אויף די וואסער וועט עס אויסקוקען מיט א, עס האט א געוויסע קאליר. קענסט אריינלייגן פארשידענע כלים וואס האבן אנדערע קאלירן, און יעדער, יעדער, יעדער כלי וועט פועל'ן לגבי די מענטש אז ס'זאל זיך אויסזען אויף אן אנדערע אופן. די זעלבע זאך, דער אייבערשטער איז א פשוט'ער, אייבערשטער האט צען כלים פון וואס הייסט כלים דאצילות, איז די אור איז פשוט, מצד די כלים, לגבי די אופן ווי אזוי מיר נעמען עס אן, איז עס אנדערש, אמאל איז עס באופן של חסד, אמאל אין אופן פון גבורה. זעלבע זאך איז דא אין די פארשידענע דרגות וואס מיר האבן דא גערעדט וועגן השראת השכינה, עס איז באופן מקיף, באופן פנימי, און מקיף גופא פארשידענע דרגות, דאס איז אלץ לגבי ווי אזוי מיר נעמען עס אן, אבער לגבי די עצם הענין, איז ער איז ער איז אלעמאל די נישטא קיין שינוי אדער נישטא קיין ריבוי. מען זאגט א משכיל יבין. פון דעם וואס ער זאגט א משכיל יבין פארשטייט מען אז די שאלה און די תירוץ איז נישט אזוי פשוט, יא, ס'איז נישט. יא, זאג איך אז ס'איז דא א טיפערע וועג צו לערנען עס, אבער let's לאזן. וואלט איז ער יעצט? וואס? דרייצן נאך. דרייצן נאך ניין? Okay. לאמיר יעצט. די שאלה איז אבער אבער ביי תלמוד תורה שטייט דאך יא. אז וואס? ער איז מסביר אז ווי ווי שטארק א מענטש'ס מחשבה ווערט אלס ארומגענומען מיט תורה ווען מ'לערנט תורה. נו. איז יא. מחשבה פון די נפש אלוקית איז גוט. איז נאר פון מחשבת אלוקית, איז נאר פון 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 נפש אלוקית? צו דעמאלטס איז יא א כלליות'דיגע זאך אז ס'געבט א נעם ארום די מענטש'ס אפילו זיין זיין נפש החיוניות'דיגע גאנצע שכל. יא, okay, דאס וועט מען לערנען סוף פרק לז, מיר וועט רעדן וועגן דעם דארטן אביסל. יא. כ'וויל זאגן איין ווארט, אזוי ווי מ'האט גערעדט פריער, סתם א ווארט, ס'איז א רמז'דיגע ווארט, אבער שטייט פריער אז מאחר דאתכפיא לקדושה בעל כרחן אינם מסכימים מתרצין לעשיית המצוה, יא? אז דער כללית'דיגע נפש החיונית טאקע טוט נישט די מצוה, ווערט נישט געביטען, איבערגעביטען, אבער ער זאגט פיר לשונות, וואס איז די פיר לשונות וואס ער זאגט? רבי לוי יצחק, רבי'ס טאטע, רבי לוי יצחק זאגט, טייטשט על פי קבלה, ווייטער נישט אריינגיין אין אלע פרטים וואס ער זאגט, אבער ער זאגט אזוי, עס איז באוואוסט, שטייט אין כתבי אריזל, מצוה איז פארבונדן מיט שם הווי', מצוה, ו' ק', ו' פון ו' ק' פון איז די זעלבע ווי ביי מצוה, און מ' צדיק ב"ת ב"ש איז י' ק'. יא. זאגט ער אז מילא קומט דאך אויס אז אין יעדע מצוה איז דא פיר דרגות אין די מצוה, ס'איז דא די י' ק' ו' ק' פון די מצוה. מיר ווייסן אז י' ק' ו' ק', מיר האבן שוין געלערנט אין פרק כ ה און כ ו, אז י' ק' איז אסאך העכער ווי ו' ק'. י' ק' איז עלמא דאתכסיא. אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק הנסתרות לה' אלוקינו והנגלות ו' ק' נגלות, הנסתרות די ה' אפילו די ה' פון י' ק' איז פון די נסתרות, מה שאין כן ו' ק' איז נגלות. אבער וואס פאר י' ק' איז כביכול די אייבערשטער'ס מוחין, י' ק' גייט אויף חכמה ובינה, ו' ק' גייט אויף די אייבערשטער'ס מידות און מלכות, אזוי ווי להבדיל ביי א מענטשן, דער מוחין פון א מענטש איז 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 ווי ער איז כשלעצמו, מה שאין כן מידות איז ווי ער איז מתייחס צו א צווייטער מענטש. מוחין ער זיצט ער לערנט ער הארעוועט ער פארשטייט, ער קען זיצן אין א צימער אליין אן אן וויסן אן האבן צו טון מיט אנדערע מענטשן. בשעת וואס ער וואס ער וואס ער וואס ער מידה, אזוי ווי אברהם אבינו איז געווען א איש החסד, אז ער האט נישט געהאט קיין אורחים וואס זיי האבן מצטער געווען, ער האט געהאט געהאט גרויסע צער. דאס איז ווי מתייחס צו א צווייטן, מתגלה צו א זולת. איז יוד קעי איז עלמא דאתכסיא, וואו קעי איז עלמא דאתגליא, יוד קעי איז עלמא דאתכסיא, וואו קעי איז עלמא דאתגליא. מילא קומט דאך אויס אז לגבי די יוד קעי פון די מצוה איז דא א גרעסערע פעולה אויף די נפש החיונית ווי לגבי די וואו קעי פון די מצוה. מילא זאגט ער אז די לעצטע צוויי אותיות זענען, די לעצטע צוויי לשונות זענען כנגד די יוד קעי פון די מצוה, גייט מלמטה למעלה דא. כ'וועל באלד מסביר זיין. אבער ער זאגט מסכימין ומתרצין איז שוין די יוד קעי פון די מצוה. דערפאר איז דא א גרויסע חילוק פון אתכפיין לקדושה בעל כרחיה אמן מיינען ביידע א לשונות פון כפייה. כ'צווינג, מ'צווינגט די נפש הבהמית. בעל כרחיה אמן. אתכפיין לקדושה. מסכימין איז שוין א הסכמה. און אין דעם גופא איז דא א חילוק פון א הסכמה צו א ריצוי. מ'קען אמאל מסכים זיין אן אן וועלן, מ'קען וועלן, דאס איז אסאך מער. דאס איז לגבי די יוד קעי פון די מצוה. די יוד קעי איז בכלל איז דא, ס'טוט אויף מיטן נפש הבהמית א געוויסע הסכמה, און לגבי די יוד פון די מצוה אפילו א געוויסע רצון אויך. משא כ די ערשטע צוויי לשונות זענען כנגד די וו קעי פון די מצוה, מילא איז נישטא דער דער ס'איז נאר אן אופן פון כפייה. אין דעם גופא נוצט ער די לשונות פון אתכפיין לקדושה, ער ברענגט פון כתבי אריז"ל אז קדושה איז מלכות, דאס איז די קעי פון מצוה. און אמן שטייט איז וו איז איז כנגד יסוד, שטייט אין אמן אין כתבי אריז"ל שטייט אז אמן איז מידת היסוד, ס'יסוד איז פון די וו פון פון די לעצטע פון די וו פון די וו פון די וו פון וו קעי. מילא נוצט ער די צוויי לשונות, ער גייט מלמטה, גייט ס'איז אתכפיין לקדושה דאס איז כלפי דאס איז די קעי, קעי תתאה, רייט ווייל קדושה איז מלכות, בעל כרחיה אמן דאס גייט כנגד יסוד, כנגד די וו, און דאס איז אלץ לשונות פון אין א אופן אז ס'איז אינגאנצן א אופן פון כפייה, נאכדעם גייט ער העכער, רעדט ער ווי ס'איז אין א אופן פון ס'איז נישט נאר כפייה, ס'איז אין אופן אז ס'איז דא ריצוי אויכעט, און אין דעם גופא איז דער מסכימין און נאך העכער מתרצין, דאס איז כנגד די קעי עילאה און כנגד די יוד. ס'איז דא א געוויסע ריצוי אויך וואס טוט זיך אויף ביי די נפש הבהמית בשעת א איד טוט א מצוה, ער הערט עס נישט אבער עפעס עפעס טוט זיך אן דארטן, לגבי בשעת ער טוט א מצוה שיינט דאך יוד קעי וואו קעי ביי די מצוה, וואס? וואס? יא, עפעס עפעס טוט זיך אויף דארטן, לגבי דער דרגה פון די יוד פון די מצוה איז עפעס טוט זיך אויף א ענין פון ריצוי דארטן. אקעי, דאס איז א ברמז, אבער דאס איז אזוי נישט. נאך אפאר מינוט וועט מען זאגן א שטיקל הקדמה פאר די נעקסטע פרק, נעקסטע וואך וועלן מיר לערנען עס. אבער אין אנדערע ווערטער ווי ער לייגט עס דא אראפ איז אז ס'איז דא א ס'איז דא א גשמיות'דיגע מציאות און ווי ווייט ביסט מצליח צו אוועקשטופן די גשמיות'דיגע מציאות מיט רוחניות. יא. איז מער די דארט ווי דו נוצט ממש די כוחות און געסט און די טוסט מיט מיט די מיט די אלע כוחות איז דא האסט אוועקגעשטופט אזא מין אזא מין מציאות. דארט ווי ס'איז שוין לאו דווקא אזוי ווייט אוועקגעשטופט איז עס נאר אוועקגעשטופט מיט א נארמאלן א סובב'דיגע אוועקשטופ. אוועקגעשטופט די די גשמיות. וואס העכער די דרגה איז אין קדושה שטופט עס אוועק דער קליפה אין א פאר טיפערע וועג. יא. יא. יא אקעי. אבער די נעקסטע פרק איז א שטיקל הקדמה כללית. ווייסן אז ס'איז דאך דא י"ג עיקרים. ג' עיקרי אמונה, אלע אידן גלויבן אין י"ג עיקרי אמונה. וועגן דעם ענין פונעם רמב"ם. וואס? די י"ג אני מאמין'ס. יא, דער רמב"ם לייגט עס אראפ אין הקדמה פון פרק חלק, יא. איז וואס מיינט עס עיקרי אמונה? אפשר פרעגן א מענטש וואס וואס מיינט י"ג עיקרי אמונה? אז איינער וואס גלויבט נישט אין די דרייצן זאכן איז אפיקורס, יא? דא איז דא אסאך שאלות, אלע ווייסן אז אז א מענטש וואס איז כופר אין א געוויסע חלק אין תורה איז אפיקורס, נישט קיין נפקא מינה וועלכע חלק אין תורה, דאס איז איינע פון די י"ג עיקרים גופא. א מענטש וועט זאגן, עס שטייט אין גמרא, אין חז"ל שטייט אז דא שבעה רקיעים, ער האלט נאר דא שש רקיעים, ס'איז אויך א מין אפיקורס. וואס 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 איז נפקא מינה י"ג עיקרים צו אלע אנדערע חלקים פון תורה? נאר וואס פשט איז אז די י"ג עיקרים זענען עניינים, א מענטש ווייסט וועגן א געוויסע זאך שטייט אין תורה און ער איז כופר אין דעם, איז ער א כופר, אבער אז ער ווייסט נישט פון דעם, וואס איז ער א כופר? ס'איז עם הארץ, עם הארץ, נישט קיין כופר. ס'פעלט נישט אין זיין גאנצע תורה ומצוה, זיין גאנצע עבודת השם, ווייל ער האט עפעס, ער ווייסט נישט וועגן א געוויסע זאך, אפשר פעלט עס ווייל ער איז מחויב צו געוויסע כלל התורה כולה, אבער אז ער איז נישט אנגעקומען דארטן, פעלט נישט, פעלט נישט אין זיין איבריגע חלקים פון זיין תורה ומצוות. די י"ג עיקרים זענען זאכן וואס א מענטש מוז וויסן, ס'איז נישט נאר אז ער ווייסט דארף ער גלויבן. ווייל אן מיט זיי בייט זיך די גאנצע ענין פון וואס תורה איז. תורה איז מן השמים. אז א מענטש חס ושלום מיינט אז תורה איז סתם א גוטע חכמה, ס'איז די קלוגסטע וועג ווי צו זיך פירן, איז די גאנצע ענין וואס ער וואס ער טוט מצוות איז א אנדערע גדר פון מצוות בכלל. נישט ס'איז נישט ס'איז נישט א געטליכע מצוה בכלל. יעדער איינער פון די י"ג עיקרים זענען נישט סתם עניינים וואס שטייען אין תורה וואס מען דארף אין זיי גלויבן. זענען עניינים וואס אן זיי איז די גאנצע גדר פון תורה ומצוות א אנדערע גדר. וויל דארף א איד וויסן פון די י"ג עיקרים. עד כדי כך אז רבי חיים האט געזאגט א נעבעך אפיקורס איז אויך אפיקורס. א מענטש ווייסט נישט פון איינע פון די י"ג עיקרים איז אויך אפיקורס. נישט לדינא נעמט מען אן אזוי צו נישט, אבער אבער די ווארט, פארוואס פארוואס איז דא אזא ווארט, ווייל ווייל דא דאס זענען זאכן וואס מען דארף וויסן פון זיי, ס'איז נישט אז איך אז איך ווייס פון א אנדערע זאך און איך מיין אנדערש, בין איך נישט קיין כופר ווייל איך מיין אנדערש ווי חזל זאגן, איך פשוט ווייס נישט. דא א נעבעך אפיקורס אויך אפיקורס. פשוט נישט לדינא האט ער נישט קיין דין פון מורידין ומעלין, אבער ער האט א גדר פון אפיקורס, ווייל ער איז ווייל ער ווייל ווייל ס'פעלט ביי אים די עיקרי אמונה, ס'פעלט ביי אים וואס תורה ומצוות איז. דא איז דא אין די י"ג עיקרים איז דא עטליכע פון זיי וואס מ'דארף פארשטיין וואס איז טאקע פשט, לכאורה איז אוודאי זענען זיי אמת'דיגע זאכן, זאכן וואס שטייען אין תורה, אבער וואס טאקע זענען זיי עיקרי אמונה? חתם סופר פרעגט אויף צוויי פון די עיקרי אמונה, פרעגט ער אויף די עיקר פון שכר ועונש, אויף די עיקר פון ביאת המשיח. שכר ועונש, שטייט דאך אל תהיו כעבדים המשמשים את הרב על מנת לקבלו, תהיו כעבדים המשמשים לה' על מנת לקבלו. עס הייסט אז אוודאי און אוודאי אז א מענטש וועט זאגן איך גלויב נישט אין שכר ועונש איז ער אפיקורס, פארוואס? ווייל אין תורה שטייט אז ס'איז דא שכר ועונש. אבער אז איינער ווייסט נישט פון די גאנצע מושג פון שכר ועונש, איז ער ווייטער עם הארץ, ער דינט די אייבערשטער לשמה, וואס איז? ער איז דאך בעסער. דארף ער וויסן אז ס'איז דא שכר ועונש. ס'איז נויטיג צו וויסן אפשר ווייל אן דעם וועט ער אסאך מ'האלט נישט ביי די דרגה פון לשמה, נאר די שכר ועונש וועט אים אפהאלטן פון א עבירה. אבער פארוואס איז דאס א עיקר אין דת? ס'הייסט אקעי, ס'איז דער אייבערשטער ווייל דער אייבערשטער האט געהייסן. וואס איז דאס א עיקר אמונה? די זעלבע זאך איז וועגן משיח. די זעלבע זאך, לכאורה משיח איז א שכר. נאך די גאנצע עבודה פון שית אלפי שנים וועט מען האבן שכר, עס וועט זיין למחר למחר היום לעשותם למחר לקבל שכר. משיח וועט קומען, וועט זיין א שכר פאר אלע מצוות. וואס איז? אוודאי דארף מען גלויבן אין משיח. אוודאי דארף מען גלויבן אין משיח. אז איינער אבער ווייסט נישט פון דעם, אקעי, סאו דינט ער דער אייבערשטער, ווייל דאס וויל דער אייבערשטער. וואס איז? לאמיר זאגן לו יצוייר אז ס'וואלט נישט געווען קיין ענין פון משיח. האט זיך געביטן די גאנצע ענין פון תורה ומצוות. איז דער ענין פון שכר ועונש לאמיר נישט אריינגיין יעצט, אבער דער ענין פון משיח, על פי חסידות, וואס איז דער תכלית פון אלץ? מ'קען פרעגן פון חזל אין נעקסטע פרק, תכלית פון אלץ איז נתאוה הקדוש ברוך הוא להיות לו יתברך דירה בתחתונים. דער אייבערשטער וויל אז אין א וועלט וואס דארטן לייכט נישט אלוקות, ס'איז א נידריגע וועלט, דאס זאל דאס זאל ווערן א געטליכע וועלט. ווי אזוי? דורך וואס מ'האט יעצט גערעדט, דורך טון מעשה המצוות איבערמאכן נפש הבהמית, מ'גייט רעדן באלד אין פרק ל"ז, יעדע מאל וואס מ'מאכט איבער אביסל נפש הבהמית מאכט מען איבער גרויסע חלקים פון די וועלט. דאס הייסט די עניינים פון תורה און מצוות אלעס זענען צו איבערמאכן די וועלט, צו איבערמאכן די וועלט אז ס'זאל ווערן א געטליכע וועלט. און ווען וועט דאס זיין אז די וועלט וועט זיין א געטליכע וועלט? ימות המשיח. ווען די וועלט ווען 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 וועט זיין פרק שפעטער אין פרק ל"ז, בשעת וואס יעדער איינער טוט וואס ער דארף טון, אלע נשמות פון אלע דורות גייען טון וואס וואס גייען ענדיגן טון וואס זיי דארפן טון, גייט אויטאמאטיש יעדער חלק פון די וועלט זיין נתברר, און ממילא וועט קומען משיח וועט מען דאס קענען זען ווי די וועלט איז א אנדערע וועלט. אנדערע ווערטער, משיח איז א הגדרה פון אלץ וואס מיר טוען איצטער. עס איז מגדיר וואס די ענין פון תורה ומצוות איז. עס איז א דרך משל זאגן א ס'איז דא א סאלדאט וואס גייט אויף א ער איז לוחם אין א אין א גרויסע קריג אין א גרויסע מלחמה און ער ווייס ער דארף פאלגען וואס די וואס די מפקד זאגט אים, איך ווייס וואס די גענעראל זאגט אים, אבער אוודאי ער וועט טון מער ריכטיגער וואס ער ווייסט וואס ער דארף טון אויב ער ווייסט וואס וואו מען דארף אנקומען. אוודאי דארף ער פאלגן, אבער אז ער ווייסט וואו מען דארף אנקומען וועט ער זיכער טון ריכטיג, אסאך מאל דארף מען אויך נוצן די שכל, דארף מען עס טון, אז ער ווייסט וואו מען דארף אנקומען וועט ער נוצן די שכל אין די ריכטיגע וועג. זעלבע זאך, א איד קען טון תורה ומצוות, וואס טוט ער דען? וויאזוי דער אייבערשטער געהייסן. אבער אז ער ווייסט וואס דער ענין, דער תוכן פון תורה ומצוות איז, טוט ער עס ריכטיג. אז א איד פארשטייט אז דער ענין פון תורה ומצוות איז להביא לימות, אזוי ווי ס'שטייט, חכמים אומרים להביא לימות, כל ימי חייך להביא לימות המשיח, שטייט א רמז, כל ימי חייך להביא לימות המשיח, די עבודה פון א איד איז גאנץ כל ימי חייך דארף זיין להביא לימות המשיח, וואס מיינט עס? אז אלץ וואס ער טוט, יא, ער דארף אלעמאל טון אין עבודת השם צו ברענגען צו די מצב פון ימות המשיח. אין אנדערע ווערטער, א איד קען זאגן, לאמיר זאגן א פראקטישע נפקא מינה, א איד קען זאגן, איך וויל ליגן העכער, איך וויל ליגן אין עולמות עליונים, איך וויל האבן אהבה ויראה, אוודאי גיי איך פאלגן וואס שטייט אין שולחן ערוך, מיין עיקר זאך גייט זיין צו איי, ס'קען זיין אז איך האב דארטן עניינים וואס איך קען טון וואס גייען מאכן א שינוי אין די וועלט, אבער מיר איז נישט נוגע די זאכן. זאגט מען, דאס איז דאך די תכלית פון די וועלט, דאס איז די תכלית פון תורה ומצוות. און דאס בייט וואס די ענין פון תורה ומצוות איז. אדרבה, פארוואס תורה ומצוות פאלגן די אייבערשטער? וואס וויל די אייבערשטער? ער וויל אז מען זאל איבערמאכן די וועלט פאר דירה בתחתונים, אז מען זאל ברענגען צו די מצב פון ימות המשיח. מילא איז ימות המשיח טאקע א ענין עיקרי אין אין יסודות היהדות. דאס גייט מען רעדן אין די נעקסטע פרק, דער ענין פון וואס איז דער ענין פון דירה בתחתונים וואס דער אייבערשטער וויל פון פון תורה ומצוות. וואס זאגט ער? וואס איך זאג שטייט נישט אין חתם סופר, פשט אין מוסר שכס, וואס ער פרעגט אויף די רמב"ם, ער קריגט אויף די רמב"ם. האט געזאגט א ביאור וואס שטייט אין חסידות, ס'איז נישט א יא. פארענטפערן די שאלה פון חתם סופר, חתם סופר ענטפערט נישט חתם סופר קען איך אויך נישט, ס'איז דא א ביאור אויף דעם, ס'האט נישט וואס מ'לערנט דא, אבער שטייט א ביאור, וואס מיינט שכר ועונש? עס הייסט אזוי, ס'דא מענטשן וואס קוקן אויף די ענין פון תורה ומצוות און וועלט ווי צוויי אנדערע זאכן. ס'דא א וועלט, און מ'דארף פאלגן די אייבערשטן און טון תורה ומצוות. וואס איך טו האט נישט מיט די וועלט, דאס איז מיין חשבון מיט די אייבערשטער. די אמת איז אז די גדר פון וועלט איז אז די וועלט איז איז דא אלס א פרט אין תורה ומצוות. ס'איז דאס אז ס'איז דא למשל דא יעדע זאך וואס די אייבערשטער האט באשאפן איז נאר בראשית בשביל בית ראשית, די גדר פון יעדע זאך איז ווייל מ'דארף עס אויסנוצן פאר תורה ומצוות איז די זאך דא, ממילא דאס איז דאס איז די ענין פון שכר ועונש. בשעת וואס א מענטש טוט א מצוה ווערט ער געשטא ווערט עס נישט גוט ביי אים בגשמיות פשוט, בשעת בשעת ער טוט א עבירה חס ושלום, עס איז נישט גוט בגשמיות, וואס מיינט דאס? ס'איז נישט אז ער קוקט זיין רוחניות'דיגע לעבן זיין גשמיות'דיגע לעבן זענען צוויי באזונדערע זאכן. נישט אז מ'דארף דינען די אייבערשטער צוליב אז ס'זאל זיין פאר מיר גוט בגשמיות, ס'איז פשוט א תוצאה, וויבאלד אז די גדר פון גשמיות איז א תוצאה פון רוחניות, ווי אזוי ער פירט זיך ברוחניות, אזוי ווערט די גשמיות פשוט. איז ממילא אז מ'ווייסט פון די ענין פון שכר ועונש, דאס בייט די גאנצע קוק אויף וואס תורה, אויף וועלט, אויף וואס די גדר פון וועלט איז. וועלט איז נישט א באזונדערע זאך פון תורה ומצוות. דאס איז א. וואס וועלט איז דא? איך וויל וויסן עונש. וואס מיינט עונש? שטעלט אוועק נישט אז ווי די וועלט איז. דעם עונש מיינט נישט נאר סתם צו סטראשען די מענטש אז זאל פאלגן דער אייבערשטער. עונש ברענגט ארויס אז די גשמיות פון א אידן איז תלוי אויף זיין שמירת התורה ומצוות. ס'איז די גשמיות פון א איד איז תלוי אויף זיין שמירת. בחוקותי תלכו ונתתי גשמיכם בעתם. פארוואס? ס'איז א תוצאה, ס'איז נישט א סטראשע, ס'איז א תוצאה. ווייל די וועלט איז, די גדר פון די וועלט איז אז אז די וועלט איז א כלי פאר תורה ומצוות. די וועלט איז נכנע צו צו די רוחניות'דיגע מצב פון א. צו די ענין פון עבודת השם, פון תורה ומצוות. דאס דאס בייט די גאנצע די גאנצע וועג ווי מ'קוקט אויף תורה ומצוות.